Apostleme ne heguangpeu suage, pe gu kenieme ne, Heguang gau, anui keneibe tewpung gai lau, ze kacheu lei. Heguangpeu ne mâ ’nting rabe ramme, kenieme suage salia ze, hemui ge kau gaime ra zai mâ ’nting ze bam ra, penui rei dui tat ra hangge, penui dage kakdakbe ramme, kahereube ramme, penui je ka'nggibe ramme mei, dau lei zene du, sapchi le ra, ’nting le ra, zai lun nai ra hangge, zai ’ndaikie ge penui tahangbe ge, ’ndaikau ne penui je chuichua gu mei, wangbe luage du, sapchi le ra, ’nting le rabe sam heguangpeu ne kenieme suage, pe gu kenieme suage, salia de lei, tu lei. Heguangpeu ne saliabe luage, heguangpeu ne kenieme je saliabe luage, i di mei. Heguangpeu ne pe gu kenieme je mâ keteilia, mâ keteilia luage, penui suage mâ mâ ramme wang rabe, penui suage keduaibe ramme wang rabe, penui ran tew ’ngga keu rabe ramme, wangchang rabe sam salia ze bam lei. Chipau luage pe gu kenieme bau ne heguangpeu dage kaneibe ze, ’ndaigum ze sapchi le ra mei, ’ndaigum ze penui ran tew ’nchi le ra mei be kaneu de lei. Heguang gau, anui keneibe tewpung gai lau. ’Ndaikie ge kahereube ramme, ’ndaikie ge miduanggabe ramme dau lei se du, ’ndaikie ge ka'nggibe ramme dau lei se du, penui chigene sapchi le ra hangge, heguangpeu dage pe gu kenieme ne penui ran tew ’nchi de le ra hangge kaneu se lei. Heguang gau, anui keneibe ran tew ’nchi lau, anui keneibe tewpung gai lau, ze kenieme bau ne heguangpeu suage neu se lei. Dadege heguangpeu ne ’ngkau tew lei ze kak lau. Heguangpeu ne penui je kakbe za, ’nzei tewpum lang ze ningnui keneibe bam di zai a. ’Nzei tewpum lang lei se du ningnui keneibe bam di zai a. Ai meitik chibang ze, ning runne ning ma li lu ze sungkling ge ’ngka runne tau gai le lau, be se du, chize nang kuapeu gai bu se lei. Kecheîne bam di zai na, ’nzei tew lang runne, lei se du, nang keneibe bam di zai na, tewpung gai bu se lei. Achipau ziegene I ne luneibe za, namai, anui ran tew ’nchi ta bam ra hangge, ’ndaikau tew ra kanang lau. Ning ai kang ke lei. Kenieme ne du penui ran tew ’nchi ta bam ra, penui keneibe tewpung gai ra hangge, kaneibe luage, heguangpeu ne kakbe za, nang keneibe ’nzei tewpum lang, ’nzei tewpum a, ngu da mak ka. Tewlia se du. ’Nzei tewpum lang bam di zai na, heguangpeu ne tewpung gai gu se lei. Nang keneibe ’nzei tewpum lang bam di zai na, ai meitik chibang ze ning ma li lu ze, sungklingbe, nang ka runne, tau gai lu lau, be zene, pe ka runne tau gai lu se lei. Pau ziegene namai anui mi ranchi ta bam ra hangge, anui keneibe ranchi ta bam ra, anui rangga keume ra. ’Ndaike anui ’nchi ge kakedakbe dau mei, ’ndaike kahereube dau mei, leuse du anui rangga keume ra hangge, anui ’ndaigum tew ra lau. Anui du ning ai de kang ke lei. Anui dage keneibe ’nzei tewpum lang a la mei, bam zai na tewpung ai gu se lei. Chuna kela teime ram ne rang ze, kela, pe dage pesuibe bamme dage kaisua bu, peume dage kaisua bu kane, pe dage pesuibe bambe ze, peu makme dage lutua sua nu se lei. Lutua sua nu se lei. Peu makme dage lutua sua nu, sambibi tat tu lei. Kane peume dage kebibi tat tu lei, tu lei. Pau ziegene, anui keneibe, ’ndai beria la mei, ’ndai lang la mei. Anui ning ai kang ke lei. Anui keneibe kecheîne bamme ge, Hera ne tewpung ai ra kau se lei chize. Peu lau, dau gu lei, kekeu lau, la kai gu lei. Teu se lei. Anui keneibe peu ai zena hang se lei. Pau ziegene, anui keneibe ge Hera ne kangga se lei. Anui keneibe ge Hera ne nga ra se lei. Ziemmena benai kecheîne leuse du anui keneibe bam di zena, Hera benai ziemmena helak kai zene, Chige, kasei chi ba la se lei. Anui current du anui ngau lei ni. Current du na, anui dage current wangbe ze. Keteine leu su du lak tau le na ba gu lei. Ret te ra du nang sua mak se lei. Current, hemi ria helak kai rangge, ret te ra nang se lei. Kane keteine de tau ne du kan ru pu se lei. Keteine de tau na ba du se lei. Keteine de tau mak ne ba mak se lei. Chigum ze anui keneibe keteine bam di ze na. Teipung ai gu se lei. Wangchang gu se lei anui keneibe. Pau ziegene anui keneibe pie dege. Anui ziemme keneibe ga, ga runne mei sui, du mi lungge, ning ai lei. Christian teibe du, pe sie ne Christian tei mei sui. Ndaigum bam mei, ze du, mi lungge, anui ning bam bam lei. Pau ziegene rasam bam kene rang dai ze, John program medai gene rang dai ze, achu nnum kamibe kau a. Chu lei ni, kanumbe nai keneibe kanang se lei. Achu nnum kamibe kau a, I teibe ta ramme, tew gu zai I suane du sa kedibe tew gu lei. Heguangpeu ne, sa rasam. Achu nnum kamibe kau a, I teibe ta ramme tew gu lei. Zai I suane du ta kedibe ramme tew gu lei. Chu lei ni. Ziemmename benai Hera kahelak se, ziemmename dage keteine bam di na, Hera dage tei helak kai dezaine. Wangchang se lei chize. Wangchang ra kau se lei. Pau ziegene ndaigum ze, anui keneibe tewpung a lau. Nzei tewpum lang le su du anui keneibe bam di ze na. Tewpung ai bu se lei. Ning ai kang ke lei. Anui ki ge, kakellumbe. Samsam ge, nra tew neu zene, anui kellum lum lei. Nra tew neu ze, mi duang ga zene, herakiangna singme ze ku lu ze anui kellum mai lei. Herakiangna singme ne wang ze, anui ki ge kellum lum lei. Herakiangna singme ze ku lu ze kellum mai lu ze anui nnum tew mei nnum tew mak lau. Ke lei. Anui nei ze kuâ ku mei, nune, miramme ne nra dege herakiangna singme du ku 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 de, tewbe ne ku mei. Ning ai kang ke lei. Ning ai kang ke lei. Herakiangna singbe, samsam ge a ki ge chuna, miang ka ka nra ntew kala la de. Chuna i ne, herakiangna singpeu du ku ze, anui pum ram du, kuai de, a pau. A ki ge napoine nra ntew ze, hang ai lau, kellum ai lau. Anui pau kellum kam ne nchu mai reu ki ta ra sa de u. I, a dage anui keneibe bam tak hang. Nchu mai reu ki ta ra nsa gu. Makaine, kakellumpeu dage ta ra mei. Anui ning dai gu, kellum kam mai ne, anui paume kellum kam mai ne. Apau reu tew ra mei, anui ning dai gu. Anui pie kang ke lei. Aigumbe nsui daube ge, ndai ke nang dage keneibe la lau. Ndai ke nang dage kannume la lau, nzei tew pum kat lang du ga ku lei. Nzei tew pum kat lang le zu du bam ne na, ai mei tik ti bang ze, nang karunne, ning ma li lu ze, tat ze, sungkuling ge, tau gai lau, zu du tau gai lu se lei. Anui ki ge kanrabe poine, be poine kau lei. Ni ne lau, Heguang Isua ne pe gu keniem ze saliabe ze. Pe karunne tau ai lau de, tau ai, tau ai bi lei ze gu ni. Nzei tew pum lang bam ne na, tew pung ai bu lei kau. Namai anui ki ge kanrame ze, kanrame bam ze. Apau gau, samsam ge, age anui pum du kua da, apau. Kilung ge agum nra, nra du la lei, nang hai lau. Anui a, mi duang gabe ge mi sui tew ntai, sang tew ntai ra hangge, ku kau lu lei, kechebi a lu tau lei. Nangnui du che mei. I sing gu lei ze, mâ ga nnum maibe bam mei, nune. Mi sui tew ntai ra. Mi sui tew ntai ra hangge, herakiangna singbe ze ku lu ze kellum mai kau lei ne. I ne pie dege. Anui keneibe tew pung ai gu se lei. Tingkat nda de. I du hena sang de lei, hena sang tew ze raha rang di kau da. Hero tew di kau de. Dege hena lo de rangge herakiangna singpeu lungding lamui. Herakiangna singbe du tew merei pa. Pe na helempoine nra ze chai ra gum de mi du chi chai ra le kau. Mi du chi ta di ze, pemik tew da rang ding ting, rang ding ting pe chui lu ru ne pie. Namai, i teki keu zau kau. Teki keu zau lu ze, kanra lei mâ lei seu da teki keu nta teki keu kau. Aige, i ze, mâ du, Herakiangna singme ne kelum mai ne i gu leibe du mâ du a lung. Sui ge mâ du da, su du time pass. Herakiang sing du kû ai lu ze kelum mai ra bu runne time pass hang runne i ze kaning kau ni. Apau. Herakiang sing bau du kuai ramme, i tew kau. I de, kuai mak su tew reu de. Tew ta di. Pui du neu dai. Anai, herakiang sing bau du kuai ramme. Mpau ne sui, mpau ne mak tew lei du mak ka sui, dai di. Dege, i ze, ui heleu rabe ne. I gu lei du zia chi ma, sia gu lei chi ma. Heleu rabe ne. Neu ai dai, neu dai. Pe pui za hap lei happat, pui hap lei happat. Pe peu lei pe ma ti, bam di kau ni. Ne i za heleu rabe gu ne. Herakiang sing bau du kuai bu lei. I de nang hereu de, lu. Yang kau reu lang nui ne kuai lau bi na, i kuai bu lei, sau lau. Te kau, te kau, lu na lu chume ne. Ei, nang ne sui. Tew lu ne. Nang ne ngau ra mak kai kuai bu lau kau. Chipau ting a, mobile lei mâ lei phone lei ga rei dage. Hang lu i, herakiang sing pau kena du kuai kau. Kuai lu dege, chipau na chipai, chipau na chipai ze, hang medai, dui ngu lungkeu kau. Nkeu ge, Jakob gu leisi ge bambe, samdum. Kuakpat lu ze, herakiang singpeu ne, hangkat pau ne kiai kau. Chau! Taudui peu chau! Ze taudui tei lu ze. Taudui nu kai lu singpeu kena. Aidege, Jakob gu leisi ge bambe le, samdum kiapat kau. Ningnui ruage mi mi ge nra tew nei me la mei, peize herakiangna sing du kû lu kû lu mai lau, aidega. Ai? A hangge, hechi da. Ya, herakiangna singme dage. Hor la ku zau. Ya, a dage ni, chi da, pe kau ni. Iu da. Chidegang, a gumme power bam kau na, iu da. Ya lung ne luakane ning pat kau. Luakane nam da tew mi, chipau samdum kia ge, chi da. Pua, herakiang sing dage, kakelumpeu talam tat, makang tat, pasen talam tat, herakiang sing da power la ku zau i a seu lu ze. Aidege, kelum mai da. Taudui nuk ze, chipau samdum kia lu, taudui nuk ze, kelum mai dege. Amen. Ziemmena du mpau ra ba sa ta di ze pechui ketewbe lu chut kai gu mei, pemik pu ze bam di kau. Kro, kro, pechui lu kau du. Aigum bam di kau lei. Kelum kam, amen, aidege, pie ge. Apuai. Hedui pei lau. Acheu ze sap ta chi ta lei. Pei rangge di bam lau. Chipau mai ze, i neibe ne du mak kau lei, kane i kanumbe. Hera du nei lei kau mak lei. Lo sak ze zero ram kau lei, pau ting. Chidui a hangge mâ karchibe. I a dage nnum tewbe, keneibe, nzei chi pum lang le sedu a dage wang di kau ni. I gu. I gu da. Kecheube a dage bam di kau. Kelum kam ai de amen ai dege, apuai, hedui pei lau. Chai ra kadibe, chai rabe zei ge zei ze, ketewbe luak, pechui chu kai gu mei bam dibe. Apau lui ze tingchua chu ga. Brush tew ra ze ni, chai ra tew di kau tingchua ge brush tew ra ning ne. Ra ting ba ba kai kau i. Apau lui ze nra wang dai ma hana kelak tew tat ta. Keneibe, nzei tew pum lang bam zai na, tew pung aibe ra kau se lei. I aize a lung de tok chang ta kau chipau, chipau sam ze. Pau ziegene anui nemai, anui keneibe ndai ke la lau, ke lei. Nzei tew pum lang a la mei. Nune ngga mei, ning ai kang ke lei. Anui ki, anui keme anui ziemme ruage, kakellumbe ze. Kellum mai zane time pass. Time pass hangge kellum mai run ta kau. Mi pam se singme lo kai wang ai di du mi lung di lei za. Begum ze, a dage du da, nangnui dage du acheu lau mei chi me da. Keme anui dage, aigum ze ngau lei. Ke lei. Andrewbe rasam anui pie dai dadege. Heguang Isua ne sungkling kung ge, herasam sa ze, baudime chang, chang, chang senangme, Hera gu sam nzei herei ze, sungkling kung ge, hegi di ze, nzei di ze, bambe lua, mâ tew ra hangge, mâ tew ra hangge, hegi di, mâ tew ra luai rabe bam ga dibe lua, Andrewbe ne kau tew lei se lau, chuna hegi de da, anui, nzei di kau du kie ze chang da. Ze kacheube luage, ngkau tew lei se lau Andrewbe ne. Heguang gau, anui ruage, tingku kuak mengeu zai, heka kena la lei. Ning ai ne lau. Chige chang ne kime wang lau. Chipau mai keibe, ziemmena chang mengeu kum sang, cheu lei. Chige napoine ram da chak kai ma, hepuime ram da chak kai ma lei, cheu mak ma. Kum sang ziemmena chang mengeume ze Andrewbe gu, penui ruagene tingku kuang mengeu, heka kena tew wang ze. Heguangpeu ne hingnam mai bei dadege, tew kam lak, chak kam lak ze, tew kam lak kemoi ne ruipat kadai du ntui 12 ruipat kadai se lei. Ning ai ne lau. Chang mengeume tew kam lak ze, chi du napoine ramme puina da chak kai mak ze, kum sang chang mengeume tew kam lak ze, chige napoine ramme lei tew lu gu, puime ramme tew lu gu. Chize, nsap kadaibe mak kaine pa de sui ne, ntui 12 ruipat kadai se lei. Ning ai ne lau Andrewbe, kanumbe, Heguang Isua dage, anui Rapeu dage, tâtewchibe lamui lei, pa keneibe, tewpung ai gu lei, pa kanumbe tewpung ai gu lei, be pa keneibe nzei tewpum lang le su du, Heguang Isua ze pa kanumbe bam ziegene, tewpung ai bei ding. Heguangpeu ne tewpung ai bei de lei. Ning ai kang ke lei, namai anui ruage, anui apau ruage ni, ziemmena haina chang lu mei, chang lu mei be riage, tingku kuang mengeu benai, heka kena ne tew ra ning ai nau. Tewtau di mei, tewtau lak lei, nsapret, tewtau ra di bibi kau ne, pang kie lau tau lei. Ning ai ne lau. Ziemmena chang mengeu seruk ze kei ra hangge, tingku kuang mengeu, Heguang gau. Baudime hegi nzei dibe luage, nzei desang bam dibe luage, hegi de teu tew ra hangge, baudime ze kei ra hangge, Heguang gau, tingku kuang mengeu zai heka kena anui ruage la lei, ze Heguangpeu taige teiwang lei, ning ai ne lau. Ning ai ne lau. Mi ning chang la ku lei kane, Andrewbe pa keneibe, pa kanumbe nzei tew pang pum lang le su du, pe dage bambe ziegene, pa keneibe ge tewpung ai bei de lei, pei ra ngeu di ze bam lau. Ning ai ne lau, puiname gau. Peterbe sungkling ge, heka tuak ze bamme lua, heka tuak tingbai lu ze, heka tuak pe lak sabe mai, Heguang Isua, penui ruage wang ai de lei, chu leng, tingchua dege. Heguang Isua penui ruage wang ai dadege, Peterbe ze, Peter bai, taigun chuk bi lu ze, tu gai du lau. Peterbe nui zangme, heka tuame bau, siak tuak ting ba gu lei chige, chipau bam ze, Heguangpeu gau, tingmui tuâ desang lei, tu pat lak ta gu lei. Leuse du apau gau, nang sam ziegene I tuâ ra de lei. Tu pat lak tabe bam, kane Heguangpeu ge pa kanumbe bambe ziegene, pe gu chiak tuâ dadege, chiak ze, ri ra gum di ze, pe karune du pat lak ti ze, pa ba kakuai se lei, kei lei, kei lei ze, Peterbe, pa ba kakuai se lei. Pe kangme ramme wang ze chi, chak kai dadege, chiak, chak kai lu ze, heka nei kena, nei kuak kena, heka pui ting bam di se lei, pei ra ngeu di ze bam lau. Peterbe keneibe ge du aigum ze tewpung ai bei lei. Andrewbe keneibe ge du tewpung ai bei lei, puiname gau. Namai, anui dage anui keneibe ndai kie la mei, ni kang lei. Anui suate hang dai rabe, ni ne kang ke lei. Anui dage hesuibe, anui dage revival tei hang dai rabe ze, kecheîne bam ze na tewpung ai bu se lei, kane. Ndai kie la mei, ni kang ke lei. Miramme gu revival ne ring mei, nune, mi gu revival ne namai ring mei, ni kang ke lei. Anui Zeme ram ge pie dege, kekieme, miramme gu revival ne ring kau lei. Mi gu revival ne ring mak ge. Acheume cheume lau, ya cheu ze, ngau pat kai lei. Miramme gu revival ne ring gu lei. Chigum kau a, ring lak se lei. Miramme gu keleu puabe ne, tatbe kau a ring tie lak se lei. Keleu pau lu pampui rabe tat tam tei tat ti ne. Ring tie lak se lei. Mi gu ne ra se lei. Mi gu kecheîne bam na tewpung ai bu se lei. Ning ne lau. Anui dage ndaigumbe ria la mei ning ne lau. Herasam sa chim ramme, anui pau hangpu nui ne hang bei zene, revive pat. Anui gum kau pang pai ku ram ne, hang lu anui gum kau rasam sa de, revive pat ta dai di. Ning ne lau. Anui pau a dua gum kau ne hang dai, rasam sa bei ne, revive pat dai. Hang lu gum kau rasam sa dai, revive pat ta dai di. Chize sau gu revival ne ring lau. Sau kenei ne lau. Chiza miramme keneibe ne tat ku rei se lei. Miramme gu keleu kang ne tat ku rei se lei. Mi gu revival ne ra de lei. Chine, anui keneibe keteine bam ze na, anui keneibe tewpung ai se lei. Anui keneibe nda kie re, anui karun rune, mi karun ne mi du ndeu nda kai kang ke, mi karun rune mi du check tew kang ke lei. Mi ramme du check tew mak ka, mi karun rune mi dage check tew ke lei. A puiname gau, heguang Isu anui ruage bam bei leu se du, nnum tew mak sena, tâ ning dau lak tewchi lak se lei. Nnum tew mak sena, tewpung ai ra mak se lei. Nazareth ge du kacheu se lei. Nazareth ge Heguang Isua ne tâ ning dau lakbe, mâ kie du tew mak ta se lei, kecham du tew se lei. Heguang Isua tat rua ze, ailia, ailia tat rua ze, tâ ning dau lakbe ramme tew ze, gechaime je kuakchu ze, pe pî siame, pe kunpaume, pe la pelame je tewmi ze, Hera gu samibe sa ze, chang mengeume je kei lei, chang zaime je kei lei ze, tat rua bam se lei. Kane, Nazareth ga tâ ning dau lakbe, mâ gum du tew mak ta se lei. Heu, Marka peruk 6 pedum 5 gu bamme kiau lei. Nazareth ge tâ kedibe, lei. Chige tâ kedibe pa tewchi lak ta di de lei. Kane kanrame kecham runne peireige, pe ba dei gai ze tewmi gaibe run lei. Nazareth ge pa tâ kedibe, pa tewchi lak ta se lei. Ngkau tewbe ne Nazareth, Nazareth Isua, Nazareth Isua, Nazareth gene, Heguang Isua chîng tu lu ze, peram ge, pe ki bam ge, ndai tewbe ne tâ ning dau lakbe tewchi lak ta lau. Ning kang ke lei. Nazarethme Isua ze nchâ makbe ziegene, Isua ze nnum tew makbe ziegene se lei. Pie ne lau, Nazareth ge pa tâ kedibe, kecham run tew se lei, kanram ramme kecheîne pe ba dei lu tewmibe run se lei, tâ ning dau lakbe ram tew mak ta se lei. Kane pie ne lau, pa, Nazarethme wangbe lua, mpuiki ge, Nazareth kelua, gu ra hangge pa peram, gutbe lua mpuiki gene du, pa tatmibe tebei mpui gene du, tewkamibe Nazareth wangbe ge, Jairabe ki ge, Jairabe ki ge gu kai lu ze, Jairabe na helei mpui ze, chai dibe ne kuakchuaibe lei, mpuiki gene du tâ kedibe tewbe lei. Zai, pa Nazareth wangbe lua chipau mpui gene, chipau mpui ge pa tatbe lua, baudime pechu ngei ze tatbe lua, kum 12 ka zaibe pui, pe pairi dei lube ne, dei tau lube ne, tewmibe ta lei. Kanumbe penui dage bam ziegene lei. Kane Nazareth ga Heguang Isua ze nnum makbe ziegene, tewmi chi lak ta se lei. Tâ kedibe ramme tew, tewchi lak ta se lei, puiname gau. Namai anui ruage, aige Heguang Isua saplia bei se du, anui ne pechu nnum tew mak sena, pe dage keneibe ndei tewpum kelang se du, ga di zena, mâ tau hangga se lei. Mâ tau hangga se lei. Kane, pa, Heguang Isua, pa Immanuelbe se lei. Immanuelbe se lei. Immanuelbe chuna du anui ruage la lei. Te lei, pechu nnum mi zai na, namai ge du. Anui dage keneibe ndei tewpum lang bam zena, anui keneibe tewpung ai u se lei, pei rang di ze bam lau. Ning ai ne lau puiname gau. Anui keneibe ndaigum ze, anui rang tew chi ra lau. Anui keneibe tewpung ai lau. Ze anui kiebe luage, anui dage mâ du ga na, tewpung chi lak se lei. Anui ram ge current wang ra, wang ra ze. Current wang lau, wang lau lu lei ze, peria tei ntu kai mak sa, wang chang lak se lei, chigum kau se lei. Anui keneibe kecheîne bam na se lei, chige, tewpung ai ra kau se lei. Kei lei, ndaigum tak ze penui keneibe tewpung ai ra hangge, tew mei ze, anui pie de kang kei lei. Penui ran tew nchi ra hangge, kime ramme, Hera gu sam ge anui pie zene. Mi hangkatpeu, pe na, herui siabe ne, nimbe, poine peu. Herui siabe ne, nimbe poine peu. Mi hangkatpeu, pe na, ze herui siabe ne, nimbe poine peu ne, heguangpeu dage wangbe lua. Heguang gau, ai a na ze tewmie lau. Aide pa, lungkeu gene, zai hena ngka gene, pechu aigum ze ba, tew hereu ze bam lei, herui siabe ne, pechu mi ge chui ai, hedui ge chui ai ze bam kau de lei. A na ze tewmie lau. Ze, heguangpeu ne, chi, herui siabe ne, nim poine peu ne, pe na ze ngua lu ze, heguangpeu taige ngua ai se lei. Ngua ai be luage kau tew lei chu lau. Nang ne nnum mi zena, chang di kam lei, se lei. Nang ne Dau di ge na, nang ne nnum mi ze na, chang dui kam lei. Hera dage mâ de chang lak pe ga lei. Tewbe chi lei. Kau tew lei chi lu Paul a. Nang ne nnum mi ze na, chang dui kam lei, dau di lei. Nnum kamibe kau a chang dui kam lei. Ze heguangpeu ne kacheu lei. Nnum kamibe kau hang a chang dui kam lei ze heguangpeu ne kacheube luage. Chi herui siabe ne, nimbe poine peu ne, ’ngkau tew lei ze kakdai lau. ’Ngkau tew lei tew lau, pa keneibe tewpung rangge. Luakene napoine peu! Tew lei, luakene napoine peu, ’nrungpat ze, a wang gau, I nnum mi lei, I nnum mi mak bu ze nga lau, kacheu de lei, tew lei ni, I nnum mi lei. I nnum mi lei kane, I nnum mi mak bu ze nga lau. Pa kanumbe la lei, zu pa, hemeipum, hemuipum changbe ziegene, pa keneibe ’nchang lakbe ziegene, heguang gau, I nnum mi mak bu ze nga lau. Ai dai ga, heguangpeu ne pa keneibe tewpung ai bei ze, pe na, chipau luagene tew kamibe ngau lu ze, pe ki lam tat ting se lei, pei rangge chi ze bam lau. Ning ai ne lau, puiname gau. Anui dage keneibe kecheîne bam di ze na. Anui keneibe tewpung ai gu se lei. Aige, herui siabe ne nimpoine peu dage du, pa ne, heguangpeu dage pelai kai ze, pa kanumbe ze, peran tew'nchi ra hangge, ’nrungpat se lei. Lei, pau ziegene, pa keneibe kecheîne bambe ge, tewpung ai bi ta lei ni. Tewpung ai bi lei. Heguang Isua ziegene tewmi ra hangge, zuame kau lei, pe gu keneme dage, pau peu zu. Pe na da, pe na ze ngau lu ze, pe gu keneme dage ngau tat kai lei, ngau tat kai lu tewmi lak, heguang gau. Ning gu keneme dage ngau tat kai da, kane tewmi lak ta lei. Heguangpeu ze dau lu dage, heguangpeu ne pa keneibe tewpung ai bi lei. Pa, chipau lua heguangpeu ze hedau mak rei lei. Keneme dage ngau tat pe lua. Anui gum ze bam lau lei. Pa keneibe ze. Dage pa keneibe tewpung ai mak peibe ziegene. Pe dage ’nzei tewpum lang du gabe ziegene tew kamibe ngau mak ta lau lei. Kane heguangpeu ze dau lu ze, heguang gau, I nnum mi lei, kane, I nnum mi mak pe ze nga lau, zeni, nnum mi lei, kesu du, pe dage ning kategeibe bam lau rei lei. Chize dui le rangge, heguangpeu dage kangabe kie dege, pe dage kecheîne bambe ge tewpung ai be de lei. Chigene tew kamibe ngau lu lei. Pie ne lau. Mâ kecheîne gene mai lang ze wangchang di gu te lei, kecheîne bam di ze na. ’Nzei tewpum lang bam ze na, mai lang pe di gu te lei. Chek chek, chek chek ne, ’nde poine. Alia nang kau ku mei chi mak kasu, chek chek ne, chek chek ne, anui a, chu ku ku kecheîne kau ’nde poine. Chipau poine rasam du anui ’ngking a dai ke, i ma ka sa sai ku lei. Chek chek ne cheube ze, chek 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 be dege chek chek ne cheu lu lei. Chipau poine, ’nrim bang ge, ’nsau ro ze, ’nrim chî meibe ting ge, ’nrim chî tew se lei. ’Nrim chî ze, ’nrim chî za, chi chek chek ne pei sa di kau lei, ’nrim chî ze. Ni ne lau. Ga chipau chî ze, ’nrim chî ze tew tak ku, pe chî bung tew gu lei, chek chek ne ze. Bung tew lu ze, pe cheu puai ramme. ’Nrim chî tew chi ketew tew ne sui. Chipau cheu sau tew lu ze. Gu ze, pemui tu na rau tew lu ze. Tew lu ze, langkong bang ge, tau ru, tau ru lu, langkong bang, bang kedibe. Langkong bang kei ge, tau ai lu ze, siri. Siprit kai gu se lei. Siprit kai dege, langkong bang kap gene, ’nrim bang, ’nrim kiak poine, pok pat ze, pokbi, dibi, pokbi, dibi, dibi, dibi. Langkong bang kedibe, hangchum hang medai, pam ta lakbe, pam mong lakbe bang, ’nrim ne, hangbi, chingbi, hangbi, chi, kebit sa ni ga, na langbe ga, ’nrim bang sap se. La lei ta se lei. ’Nrim bang ramme rap ram pie ne. Pa rap bang lei ne rap ta kam nu. ’Nrim chi poine ketew kau lei, chi du ’nrim poine ketew kau lei, tew lu ze langkong bang langbe. Rap ta lu ze ’nrim bang sap se. Chigum kau se lei. Anui keneibe ketew ne bam ne na. Dibi, dibi rangge chang kau se lei. Pau ziegene namai, anui keneibe, ’nzei tew lang ze bam di zai na. Anui keneibe tewpung ai gu se lei. Mâ de chang lakbe tew ra mak se lei, chang ze kam se lei. Pau ziegene kei lei, ’ndaigum ze anui keneibe tewpung ai ra lau. Kampame rasam. Kampame hangkereu rasam anui pie dai dege. Kampame hangkereu, penui duangga, bambe luage. Heguangpeu dage, heguang Isua ze hedau lu lua, kau tew lei tew lau. Heguang gau, Anui ze ngau nggia lau, ngau nggia lau. Nrung pat se lei. Herui siabe ne ni mpoine peu ne, Heguang gau, I num mi lei, I num mi mak ze, nga lau, ze kacheu gum ze, kampame hangkereu ne, Heguang Isua, Heguang Isua ze kadaube lua, kampame hangkereu ne, Heguang gau, anui ze ngau nggia lau, ngau nggia lau bei dadege, Heguangpeu ne, penui keneibe teipung ai bei ze, ngau nggia bei dadege, chau lau, tat ze ningnui, tingkume dage liai du lau. Penui keneibe kecheîne bamme ge, Heguangpeu ne, penui keneibe, ngau ra hangge nrung ze bambe lua, penui keneibe ge, teipung ai bei se lei. Namai chigum ze puiname gau, anui keneibe ran tewchi ra hangge, Hera dage nrung pat kai la se lei. I num mi mak ze nga lau, cheu la se lei, Heguang gau, anui ze ngau nggia lau, ze cheu la se lei, chizaine, anui dage kanumbe bam lu zena. Anui dage, Hera gu tâtewchibe, ning dau lak pe ram wang gu se lei. Hera dage, kat te, chang lakbe bam ra mak lei, se lei. Pau ziegene namai, anui ne kellum rabe za ke lei. Anui ram ge misuibe wangchang di ze namai. Anui ki kelak ge misuibe lu tau lak ma hangge, anui kellum ke lei. Anui ramname hangge kellum ke lei. Apui hang kellum ma nang ne, zu apui hangge anui lai kai kellum ke lei. Apeu hang kellum ma ze, zu apeu hangge anui lai kai kellum ma ke lei. Anui name dage revival wangchang ma la lei zu. Anui name hangge du mi lai kai kellum ke lei. Ngau nggia lau, ngau nggia lau ze ma kellum ke lei. Kellum nei ta kellum ke lei. Minute mengeu kellum ma da, minute kereu kellum ma da, tew mak ke lei. Kellum nei ta kellum ke lei. Anui gu chairman peu ne kellum ma la kai zene. Kezu kellum rabe suage, heleu kat tew de. Hera gu sam, kedui ne sudu lupat kaibe ntewbe nang pei ze Hera ne hing nang mai lau. Amen. Anui chunage heleu kat tew ke lei. Heleu ka'nchibe ge 218. Aipau leu tewbe luage, anui aipau leu tewbe luage du, Hera dage anui kakellumbe tew ke lei. Anui lung gene Hera ze mpau ke lei. Anui mui gene heleu tew ke lei. Ripeu, ripeu, a kuâ seu gai lau. Miramme ze nang ku dezai, achu sau gai sua. Ripeu, ripeu, a kuâ seu gai lau, a kuâ kak gai lau, ze. Anui lungge ’ndaikau kellum ra la mei, a pui hang kellum ra mei, a peu hang kellum ra mei, a nam hang kellum ra mei, a sim hang kellum ra mei, a kinam hang kellum ra mei, a ramnam hang kellum ra mei, a zam hang kellum ra mei. Chuna, Hera ze ketuabe lei aipau leu tewbe ge du anui kakellumbe, mi lung gene kellum ke lei. Aipau dime, sap kai lu ze, anui miktew mui lu ze heleu sapeu ne sai rang. Anui miktew mui lu ze anui ba hezatme pi ba ketua chu ze, Hera gau, anui kuâ kak kai lau ze heleu gene du anui Hera dage kellum ke lei, pau dime sap ke lei. Heleu sapeu nang sui ze le, sungwang mak ta kai la.